Bruksizm halk arasında diş sıkması olarak bilinmektedir. Bruksizmin çene eklemi üzerinde özellikle çok büyük etkileri bulunmaktadır. Eklem problemlerine yol açmaktadır. Bruksizm tedavisinde başlangıç olarak sadece dişleri korumaya yönelik bir tedavi uygulayabilmekteyiz. Bu da gece plaklarıyla oluyor. Gece plakları sadece dişleri diş sıkmasına karşı korumak amaçlı yaptığımız bir tedavidir. İleri seviyelerde eklem problemlerine yol açtığı zaman bruksizm hastalarda oklüzal splint dediğimiz tedaviler uygulayabilmekteyiz. Oklüzal splint ekleme gelen baskıyı